training, not the training. To be which is better, Thank you.
Päästä lentää kohe peale! Et kasvab tõesti tekkinud õli ja mingisugused muud ainet välja kasvab ja on täitsa meeldi üles tundnud. Igatahes sõitja autoris tuleb ühtegi kohustada. Jah, siin on väga selgelt ja väga selgelt enne, miks on turvavarusest oluline ja miks on ennast päästud oma kohale ja kus kardi väga. Sellised asjad on paraku maandunud.
Yeah.